Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад ӕмбырд кӕнын райдыдта адӕмы курдиӕттӕ чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн баххуыс кӕнынӕн. Уый национ проекты фӕлгӕты арӕзт у амалхъомады уавӕр Уӕрӕсейы фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Проекты бӕстонӕй фыст ис бизнесы рӕзты алы къӕпхӕнӕн цы хуыз бакӕнын хъӕуы, уый. Сӕйрагдӕр хӕс 2024 азмӕ чысыл амалхъомады къабазы архайджыты нымӕц 35 милуан адӕймаджы бакӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, февралы кусын райдыдта льготӕйы хуызы кредиттӕ исыны программӕ. Йӕ процент азты ӕнӕхъӕнмӕ фондз дӕсӕм хайӕ фылдӕр нӕу. Кредит райсӕн ис нӕуӕдз бӕлвырдгонд банчы. Йӕхӕдӕг йӕхи чи дары, уыдонӕн цыппар регионы проект кусы фӕлварӕны хуызы. Ис ын йӕхи хъалон фидыны фӕтк. 2002 азы фӕлварӕны хуызы проект скусын кусын райдайдзӕн 19 регионы, уый фӕстӕ та ӕгас бӕстӕйы. Уӕрӕсейы алы къуымты ныридӕгӕн байгом «Мой бизнес», зӕгъгӕ, фӕндзай центры. 2024 азмӕ сӕ нымӕц схиздзӕн сӕдӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы «Мой бизнес-центр» йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн декабры. Уыцы хъӕппӕрис ног улӕфт бауадздзӕн республикӕйы амалхъомады куыстмӕ. Курдиӕттӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад ӕмбырд кӕндзӕн фыццӕгӕм декабры онг. Курдиат ныууадзӕн ис «Мой бизнес штелф РФ» сайты. Декабры та министрад ӕркӕсдзӕн хуыздӕр курдиӕттӕм. Кӕцытӕ дзы равзарой, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты национ проекты фӕлгӕты.